Hey! Wahala no dey finish for this life o. Na I say make I come dress well, join other people for table, enjoy myself. Ah, na I just dey form wetin I no be. Omo, na these two girls enter. Omo, see babes now. Eh? Now wey fuel don cost, babes don cost too. Omo, as I dey look the girls now, so other guys wey dey there dey look the girls o. Everybody dey wow. Hey, which kind babes be this? My shock, omo, see waist na. Lelelelele. Ah! As I don come where big men dey, na make I follow dey chop wetin big men dey chop. Ah, now I notice say the other guy dey, wait, the guy dey even give them sign say he get money. Hey! Omo, I say these guys, they Gen Z wey no get shishi. Weleke. This girl, she help the guy. Ah, and the other one, the other guy wey I no know whether na banker. Shey na banker be this, abi person wey dey push barrow? Hey, omo, these girls dem get bad mouth. Na now I say make I try my luck. No be human being I be. Na I say make I wave, omo, I wave. Omo, the girls look. See this man wey dey white agbada. Be like person wey get money o. That man na Alhaji o. Abi o. Be like say the girls wan look me back. Omo, dem smile o. Omo, what am I feeling like? Hey, na I wan go, omo. Na this guy wey wear blue. I no know whether na Yahoo boy. Na this boy waka go meet those girls. Hey! The girls no even give am face. Omo, dey bounce am. Oh boy, comot there. Comot there. See him face. Ah! I still dey plan go, omo. The banker guy don go. Ha! Ah, ah. This is no fit. Oga, abeg, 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 abeg. Hey, wait. Na why these girls bounce this banker guy o? They bounce am live. Hey! Come be me, omo. Nothing wey konkosa no fit do. Ah, ah, I have look my konkosa. I say make I try my luck. Hey, weleke, lenu nwoke, see man now. What are we talking about? Danshiki. Ha, omo, na change step. One time, no time. Come on, good day, good day, good day, good day. Hello, babies. Wow, you girls look beautiful. Huh? I give them that smile, sexy smile. Omo, the girl bring out hand. Omo, na I rush kiss am. Omo, I no know say this kind thing dey happen for this world o. Now since I no dey wear konkosa, omo, na dey make space for me, for me. Yeah, weleke, na sit down for me do. Hey! Lagos ones. That guy, he be am like make him blow me, but I no send Joe. Omo, opportunity comes but once. The banker guy. That one wan die. Hook up do fine boy. Omo, na this girl say make we move. Ah, guys, these guys don dey comot. E come be so all of us go comot the same time. Omo, I carry my two babes. Omo, threesome, e go happen today. Omo, hey, na see as God butter my bread o. Weleke. Omo, we don go outside like this. Now e come be say that guy get car o. Omo, the guy enter him ride. Me, I no send. If you like get all the cars, na me still win the race. Wetin concern me? The way these girls dey happy, they think say na me get the white Benz o. Call me Alhaji Dantata. Alhaji Dantata. Chai! Omo, see me la. Omo, na the Benz move. Ewe. Ah. Na I still hold myself, sha. Dey. I say make I enter my keke, make I open door for them so that they feel relaxed. Make I carry them for back. Executive, me I go dey for front. Omo, these girls, they change am for me. Omo. Hey! Na the way these girls look me now. Omo, igbo eye for my head. The next thing wey I hear, wetin be this? Omo, e be me like say I wan die. Omo, these girls finish me. These girls drag me. They tell Yes, according to your condition, wetin be this now? These girls say, "Man, I no go dey." I dey confuse person. Chai! Omo, na as we dey still argue, omo. Na this guy wey carry car just do us anyhow. The guy just look us like this. Hi! Omo, the thing vex the girl. Hi! The girl say he don miss better man. Chai! I know say na now I know say I don enter trouble. Omo, I still dey try as I wan take comot from this problem. Na im the banker guy carry big car come again. Oh, weleke. Ah, na so the problem dey take start. I no know say these guys get this kind money. Oh, hey! How I wan advise you guys to enter my keke? E no dey possible. Omo, this guy just move. Hey! Hey, that girl fly my cap. Omo, these girls dey knack me, disgrace me. Oh, tell me everything wey human being dey tell person. Chai!